A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo dauh dauh yaac se yiem longx nyei orqc. Mbuo haih jiex duqv yietc hnoi yietc hnoi nyei mingh, yietc hnyangx yietc hnyangx nyei mingh. Naaiv se Ziouv nyei en. Tov Ziouv ganh aengx caux mbuo borngz jienv mingh wuov douc orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo mienh aac, Ziouv ceix mbuo daaih weic bun mbuo haaix jangx hungx jienv wuov ndaangc mingh fai zoux dongh wuov mbuo oix zoux nyei jauv se mv zeiz bun mbuo daaux nqaang fai zueiz jienv ndau mv dongz nyei mienh orqc. Dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor mangc gaax, ih hnoi mbuo cai joux mbuo mienh nyei waac ormv oc. Mv joux nor mbuo dauh dauh mienh zungv hiuv, dauh dauh mienh zungv maaih orqc. Mv gunv mienh nyei fai mbuo nyei, mbuo zuqc maaih, mv maaih naaic mbuo maiv haih yiem. Nor gorngv yiem go mangc mingh lienh lienh nyei, mingh taux fatv haih naqv mienh nyei. Mbuo ganh hnamv gaax haaix nyungc haih naqv duqv mbuo ziangh dauh mienh nyei, bieqc gu'nyuoz ga'sie mingh. Aeqv, naaiv ninh mbuo maiv jienv gorngv taux biauv. Mbuo mienh nyei biauv naaic, loz-hnoi mbuo gomv nqaan, gomv ndau waac geh normh, maaih deix mbuo gomv nguaaz, liuz weih daatv fai weih ndiangx, maaih deix se longc nie naaic daaih, wuotc daaih. Mbuo yiem go mangc se lienh lienh wuov orqc. Mv baac taux fatv naaiv ninh haih naqv mienh se mbuo ziangh dauh mienh haih bieqc gu'nyuoz biauv duqv nyei wuov nyungc orqc. Naaiv se ninh mbuo beiv taux nyei fangx zeiv hnangv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz dangh mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux guanh daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv aqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. caux zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo daux gaux nyei Dorn. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaanh dongh, domh koiv jiex laangz domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waanc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei daux gaux Dorn. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaanh dongh, domh koiv jiex laangz domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waanc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei daux gaux Dorn. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei daux gaux Dorn. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei daux gaux Dorn. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux mbuo mienh se Ziouv zeix mbuo daaih weic bun mbuo zoux dongh waac mbuo oix zoux nyei. Maaih ziex nyungc mbuo oix zoux, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux, zoux yaac zoux duqv yaauc, zoux duqv longx. Haaix nyungc dongh mbuo oix zoux naaic mbuo maaih hnyouv hnamv, liuz mbuo yaac za'gengh longc noic nyei zoux, zoux daaih yaac za'gengh longx nyei. Ziouv mv zeiz zeix mbuo daaih bun mbuo haaix zanc yaac yiem jienv loz-dorngx, fai zanc-zanc kungx daaux nqaang mangc loz-sic hnangv. Hnangv nor nor zoux bun mbuo nyei maengc za'naaic mv haih yangh mingh wuov douc, kungx haih daaux nqaang hnangv orqc. Mbuo gorngv taux mbuo se gorngv mbuo zanc-zanc kungx daaux nqaang nzamc taux jiex daaih nyei loz-jauv, longx nyei jauv fai ciouv nyei jauv, ninh jiex daaih aqv, mbuo mv dungx mingh gorngv ninh, mv dungx zanc-zanc gorngv taux. Se gorngv mbuo gorngv taux mangc jiex ndaangc, ninh ziouc baeng mbuo, ninh yaac ciev mbuo. Buangh nyei ciouv nyei sic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaic se benx yietc nyungc dongh waac haih njaaux mbuo nyei jauv. Mbuo mv buangh deix waaic nyei jauv nor, mbuo yaac mv haih hnangv nor guai. Mbuo mv buangh jiex dongh waac waaic nyei sic nor, mbuo yaac mv haih mengh baeqc haaix nyungc. Hnangv nor, mbuo nyei maengc jiex daaih nyei jauv se benx mv longx nyei jauv, mv baac mbuo zuqc mangc gorngv ninh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Weic zuqc ziex nyungc jauv naaic mbuo mv buangh mbuo daaih mv hiuv, mv duqv jiex mbuo mv guai zeiz nyei saah. Duqv liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, ov, naaiv se hnangv nor niaa, mbuo ziouc aengx guai yietc kang, fai aengx hlo daaih yietc kang. Jiex daaih nyei jauv mbuo zuqc zorqv daaih zoux zaux-kaqv, dauh daaih benx tei caaiv jienv bun mbuo gunv faaux gunv hlang, mv zeiz hungx jienv wuov ndiev ndoqv njiec orqc. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux jiex daaih nyei jauv, da'baav mienh nzamc gau, hnamv gau, lungh muonz bueix yaac kungx mbeix buatc hnangv. Lungh hnoi yaac nzauh, hnyouv haaix zanc yaac mv henh. Hnangv nor nor mbuo nyei hnyouv zinh naaic gunv zoux gunv njiec aiv, njiec douc nor ndortv ndiev kamx-mbaang, ndortv ndiev ndoqc opv mi'aqv. Liuz mbuo nyei maengc zinh naaic mv maaih haaix nyungc dongh waac haih zoux bun mbuo henv. Ninh kungx zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo haiz mv maaih qaqv, yaac mv oix yangh mingh aqv. Kungx oix zueiz jienv ndau, zueiz jienv yotc yotv nyei mv dongz wuov nyungc wuov. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo mv haih hnangv nor yiem. Se gorngv mbuo hnangv nor yiem nor, mbuo gengh mv haih zoux haaix nyungc aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv kouv, hnyouv mau jiex ndaangc. Jiex daaih nyei sic mbuo mv haih daaux nqaang mingh zorc, mv haih daaux nqaang mingh tiuv aqv. Da'hnangv ziangh hoc nor, ziangh hoc ninh jiex jienv mingh, ninh mv zuov meih, ninh yaac mv daaux nqaang. Weic naaiv mbuo mv haih daaux nqaang mingh zoux. Sic mv cuotv cuotv liuz aqv, mv benx benx liuz aqv, mbuo mv haih daaux nqaang mingh hnangv nor zoux. Mbuo buatc dauh dauh mienh Ih zanc mbuo buatc jienv norm hoc buatc ninh nyungc-nyungc longx, buatc ninh haaix jangx mv maaih haaix nyungc mun nyei dorngx. Mv baac mbuo mv hiuv lorqc gorngv jiex daaih ninh buangh jiex haaix nyungc, buangh jiex haaix nyungc ndongc haaix nyei hniev, ndongc haaix nyei nzauh, mbuo mv haih gorngv. Mbuo kungx buatc ih zanc norm hoc hnangv. Mv baac jiex daaih nyei jauv jangx jienv, mbuo mv haih zoux haaix nyungc aqv. Cuotv liuz bun ninh jiex mingh, liuz aeqv, bun ninh zoux fin-saeng njaaux mbuo oc. Liuz mbuo yaac mv dungx bun mbuo nyei ga'qiex zoux hlo. Zoux haaix nyungc mbuo yaac mv dungx kungx nduov mbuo ganh. Nduov mbuo ganh caux jiex daaih nyei sic yietc ndui yiem. Mv gunv jiex daaih nyei jauv ndongc haaix nyei longx, mv baac ninh jiex daaih. Ih zanc ni, ih zanc mbuo hnangv haaix nor yiem? Mbuo mv zeiz zanc-zanc mingh jangx taux jiex daaih nyei sic, zoux bun mbuo ziang naaic mv haih zoux siang-sic aqv. Mv baac Ziouv gorngv ninh oix zeix, baengh oix bun mbuo zoux siang-sic, mv zeiz kungx zoux loz nyei hnangv. Waaic nyei mbuo yaac mv haih mingh zorqv daaih tiuv. Longx nyei mbuo yaac mv haih zorqv daaih longc aqv. Nyungc-nyungc jiex nzengc mi'aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv ih hnoi maaih siang-sic, ih hnoi maaih siang-gong. Mbuo zuqc mbenc mbuo ganh weic haih liuc leiz, mv dungx gamh nziex jiex daaih nyei sic, mv baac bun mbuo aengx hnangv biu fai laamx jiex mingh taux gauh longx jiex nyei dorngx. Mbuo nyei maengc se hnangv mbuo yangh jauv nor, maaih ziangh hoc ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei mingh, maaih ziangh hoc king-king njang-njang nyei, kouv haic. Maaih ziangh hoc muangx jienv jiex mv mingh aqv, zungv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mv zeiz daan mbuo ganh, aengx ziangh biauv mienh nyei. Mbuo gengh hnangv haaix nor yiem mingh wuov douc orqc? Mbuo za'gengh zuqc oix zuqc hnangv nor daic fai ni? Fai mbuo zuqc mingh tov jaang fai ni? Haaix nyungc yaac maaih nzengc. Mv baac mbuo sienx gorngv Ziouv aengx haih dorh mbuo yietc mbie yietc mbie nyei mingh, hungx jienv wuov ndaangc mingh, mbuo mv zeiz mangc da'nqaang. Hnangv mbuo niouv cie, mbuo mangc wuov ndaangc mingh, maaih ziangh hoc mbuo mangc diqv dien nqa'haav, mv baac mv zeiz mangc liuz mbuo da'huotv, mangc liuz bun mbuo aengx haih yangh duqv horpc wuov ndaangc nyei jauv. Se gorngv mbuo kungx mangc nqa'haav nqaang, mbuo ziouc mv haih mingh aqv. Mbuo yaac haih ndorpc nyei. Weic naaiv mbuo zuqc ginv bungx zing mangc diqv dien weic njaaux mbuo haih mingh duqv horpc jauv. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih, zungv maaih longx nyei, yiem jienv gu'nyuoz nyei. Mbuo mv hiuv, mv baac mbuo ganh oix zuqc ginv hnamv duqv horpc, dingc duqv horpc. Mv zeiz hnangv naaic nor, ziex nzunc mbuo ganh haiz kouv, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo yaac qaqv naaic gaax, Ziouv aac, naaiv ziouc hungh ga'naaiv hnangv nor? Ziouv aac, weic haaix diuc zuqc hnangv nor? Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh maaih ziangh hoc mbuo gengh naaic Ziouv nyei, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo oix zuqc zuov sic jiex nzengc mingh liuz, mbuo aengx daaux nqaang daaih mangc, mbuo cingx daaih bieqc hnyouv orqc. Mbuo baamh mienh se hnangv nor, mbuo mv haih hiuv taux nqa'haav hingv nyei sic. Bun sic jiex liuz, mbuo se daaih bieqc hnyouv gorngv, O, naaic se hnangv nor. Mbuo hiuv nyei ziangh hoc sic zungv jiex mi'aqv, zungv namx aqv, mbuo se daaih buatc. Mv baac Ziouv ninh buatc ndaangc. Mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc ninh yaac buatc mi'aqv. Cuotv liuz ninh yaac hiuv nyei. Ziouv yietc mueic mangc mbuo mienh nyei maengc, buatc nzengc, dorng nzengc. Mv baac mbuo mienh ih zanc zoux naaiv, hiuv duqv naaiv, mbuo mbenc ziangx njang hnoi nyei, mbenc ziangx dieh norm leiz-baaix nyei. Mv baac aav dangh gengh taux naaic, zungv maiv ei dongh mbuo oix nyei cuotv daaih yaac maaih. Ziex nyungc sic mbuo hnamv daaih, oix maaih kuv sic aqv, oix taux aqv. Hnamv daaih nyungc-nyungc oix sung nyei jiex mingh. Mv baac dangh taux ziangh hoc, sic liemh zeih tiuv daaih, benx mbuo maiv oix nyei sic yaac maaih. Maaih deix mbuo buatc mangc jienv ciouv nyei sic oix cuotv daaih, mbuo haiz gamh nziex gau, haiz mba'nziu yuqc nzengc, haiz buoz-zaux sui nzengc, ziangh sin haiz orv sui nzengc. Hnangv deix nor zoux, se gorngv kang sic za'gengh hnangv nor cuotv daaih nor, mbuo hnangv haaix nor zoux mingh wuov douc aqv. Mbuo hnangv nor hnamv daaih, mv baac maaih deix dangh sic ziang naaic, mv hnangv mbuo gorngv wuov, yaac mv hnangv mbuo hnamv daaih wuov nor cuotv daaih. Ziang naaic sung nyei jiex mi'aqv, hnangv nor yaac maaih orqc. Maaih deix mbuo mbenc ziangx, ih hnoi oix mingh naaiv, mv baac taux ziangh hoc mv duqv mingh naaiv, oix zuqc aengx mingh wuov. Maaih deix taux ziangh hoc mbuo gorngv mbuo ih hnoi mbuo yiem biauv zoux nyungc zoux nyungc, mv baac dangh sic cuotv daaih mv zeiz hnangv nor. Mbuo ziang naaic mv duqv yiem biauv, mbuo oix zuqc mingh ga'nyiec yaac maaih nyei. Naaiv se mbuo mienh nyei maengc orqc, mbuo buangh nyei sic za'gengh ninh mv haih zanc-zanc hnangv wuov nor. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev se benx gamh nziex, yaac benx mbuo haaix jangx nzauh yaac guaax hnyouv nyei dorngx. Mv baac Ziouv gorngv mbuox mbuo oix zuqc bungx laangc, oix zuqc zungx daamv, yaac mv dungx gamh nziex. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc sic dongh waac zanc-zanc hnangv loz nor. Mbuo mv hiuv nyei sic ninh haih cuotv daaih. Mbuo hiuv ziangx nyei sic, aav dangh ninh mv cuotv daaih yaac maaih. Weic naaiv mbuo biaux ndutv oix zuqc maaih noic diev. Zuov ziangh hoc mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei, mbuo yaac zuqc za'gengh zingx nyei ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo ganh, goux mangc mbuo ganh. Ziouv gorngv, oix zuqc zorqv laauc yaangh nyei sic fiev jienv mengh nyei yiem la'bieiv-benv, bun tiux mingh tiux daaih nyei mienh hec duqv doqc. Mbuo mienh nyei maengc maaih ziex nyungc dongh waac, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc zuqc hnangv nor. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc zuov jienv taux Ziouv wuov mbuo daaih manc-manc hiuv. Taux naaic yie hnamv daaih mbuo mv zuqc naaic, mv baac mbuo zungv bieqc hnyouv aqv. Ih zanc nor ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv, mbuo za'gengh haiz mv bieqc hnyouv. Da'baav mienh ndongc wuov nyei longx, maengc yietc ndongc wuov nyei nangv. Da'baav mienh ndongc wuov nyei orqv, yaac ziangh duqv ndongc wuov nyei lauh, maengc ndongc naaic ndaauv, mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Maaih deix mbuo buatc kuv mienh, mv baac ninh buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei jauv, mbuo yaac gengh haiz hnamv mv bieqc hnyouv, hnamv mv mengh baeqc. Maaih deix mbuo buatc mienh mv ziepc zuoqv, buatc mienh maaih orqv nyei za'eix, buatc mienh nyei hnyouv maiv zaqc maiv zingx, maaih hnyouv mauv nyei jauv, waengc ganh dauh, mv baac buatc ninh mbuo yaac zoux duqv nyanc, lorz duqv hopv, zoux haaix nyungc yaac ziouc nyei, wangc nyei. Ninh mbuo nyei saeng-eix gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv butv zoih. Mbuo mv mengh baeqc lorqc, weic zuqc mbuo benx baamh mienh. Ei mbuo baamh mienh hnamv daaih nor, sic se maiv horpc zuqc hnangv nor. Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv. Da'baav mienh buatc jienh gau zoux gong, mv baac zoux mv gaux longc, zoux mv gaux nyanc. Zoux se zuqc liemh ngorc yiem, zuqc zanv tin zanv deic nyei. Haaix nyungc mangc jienv diqv dienv hnangv, horpc zuqc maaiz dangh duqv, mv baac mbuo zuqc hnamv. Se gorngv meih maaiz liuz naaiv, aengx zoqc mingh 10 norm. Se gorngv meih maaiz liuz naaiv, aengx zoqc mingh 50 norm. Mbuo daaih hnangv haaix yaac mv haih nongc aqv. Maaih nyaanh nyei mienh, nyaanh ziepc nyaanh baeqv se benx diqv dienv. Haaix jangx diqv dien gaih dongh mv faaux duqv gorngv, zungv mangc mv buatc, yaac saauv mv cuotv, benx ninh mbuo zengc daaih nyei nyaanh. Mv baac mbuo kouv nyei mienh, nyaanh ziepc yaac haiz jaaix, nyaanh baeqv yaac haiz camv. Mbuo nongc yietc nyungc naaic za'gengh funx ziangx nzengc, horpc zuqc longc nyei mbuo daaih longc hnangv. Mbuo mv haih ei mbuo ganh nyei oix gorngv, yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor longc liuz ziouc duqv aqv. Mbuo za'gengh zuqc hnamv oc, hnamv ziex nyungc, nyungc-nyungc mbuo ganh zuqc mbungh nzengc, zuqc mangc nzengc. Mv zeiz hnangv naaic nor za'gengh a'duqv yiem, a'duqv ziangh naaiv seix zaangc. Mbuo mienh se oix zuqc maaih dongh waac mbuo oix nyei jauv, ziouc haih benx yietc nyungc dongh waac cui jienv mbuo mingh wuov ndaangc. Se gorngv mbuo mv maaih yietc nyungc oix, la'guaih hnangv nor yiem, haaix nyungc yaac mv oix nyanc, nor mbuo ziouc mv oix lorz aqv. Haaix nyungc mbuo yaac mv oix duqv nor, mbuo ziouc mv zuqc diev kouv zoux gong aqv. Mbuo mienh maaih diuc hnyouv dongh waac mbuo zuqc oix nyei, dongh mbuo oix norm hnyouv zinh naaic, zoux qaqv zoux nziaaux, cui jienv mbuo mingh, bun mbuo mingh lorz dongh mbuo oix longc nyei ga'naaiv, bun mbuo diev duqv kouv weic oix duqv nyungc baav dongh mbuo oix nyei, bun mbuo haih jiex duqv mingh, ziouc haih nyiemc bun mienh. Naaiv benx yietc nyungc dongh waac se gorngv mbuo haih goux, mbuo haih zoux duqv horpc naaiv se benx longx nyei jauv, se cui mbuo mingh longx wuov bung ndau. Mv baac se gorngv benx zuqc dongh waac mv oix wuov bung, ninh yaac cui mbuo mingh mv benx nyei wuov bung. Mbuo mienh haaix zanc gorngv mbuo kouv se laaix sung nzuih, se oix zuqc nyanc. Mv baac gengh zien se gorngv mbuo mv zuqc nyanc nor, mbuo mienh yaac mv zuqc caangv jienv zoux gong, mv zuqc gaanv jienv jiez sin. Mbuo nyanc mbuo cingx daaih zuqc zoux, mbuo longc mbuo cingx daaih zuqc lorz. Naaiv yaac mv zeiz gorngv mv benx nyei jauv, naaiv se benx longx nyei jauv. Mbuo mienh oix duqv naaiv oix duqv wuov, oix benx nyungc oix hnamv wuov nyungc, mbuo cingx daaih lorz jauv, lorz jauv-zaqc, lorz kuh yangh nyei jauv, hnangv deix nor haih mingh duqv taux siepv deix, hnangv deix nor haih mingh duqv taux dorngx. Liuz zoux bun mbuo mienh ziang naaic maaih noic diev, diev jienv weic taux ziangh hoc mbuo oix duqv dongh waac mbuo hnamv ziangx nyei. Se gorngv mbuo hnamv daaih, mbuo mv qiemx haaix nyungc aqv nor, cui mbuo wuov diuc hnyouv ziang naaic daic mi'aqv fai gangh mi'aqv nor, mbuo ziang naaic mv oix mingh haaix, mv oix zoux haaix nyungc. Mbuo mienh cuotv liuz gorngv maaih baengc, sin zaangc ba'laqc mv wangc siangx jiex ndaangc, zoux bun mbuo ziang naaic lueic mv hnamv taux. Mv gunv mbuo maaih jaa nyei jauv, ninh daaih maaih mbuo oix nyei jauv cui mbuo, maaih hnamv nyei jauv dengv jienv mbuo nqa'haav nqaang, caengx jienv bun mbuo haih mingh wuov ndaangc. Hnangv naaic Ziouv zeix mbuo daaih se bun mbuo hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Weic naaiv mbuo dauh dauh mienh oix zuqc maaih mbuo ganh nyei mbaeqc, oix zuqc gingc ziangx mbuo nyei mbaeqc. Gingc mbaeqc se loz-hnoi mienh buonv haav, buonv congx mbuo hiuv nyei. Mbuo gingc jienv wuov ndaangc maengx, mbuo ziouc mangc jienv buonv, buonv taux ziangx, ziangx mbu'ndongx, zuqc ninh nyei dorngx mingh. Weic naaiv mbuo dauh dauh mienh, mbuo zungv maaih mbuo ganh nyei mouz deic, gorngv yie oix mingh haaix norm dorngx, zoux haaix nyungc, mingh taux haaix. Se gorngv beiv hnangv fu'jueiv mv maaih lamh hnamv nor, ninh yaac mv oix doqc sou, ninh yaac mv oix jiez sin nziouv, ninh yaac mv oix zoux yietc nyungc. Mv baac ninh maaih lamh hnamv cingx daaih cui jienv bun ninh diev jienv zoux duqv. Mbuo dorh fu'jueiv nyei mienh, mbuo laengz diev kouv, se weic mbuo hnamv ninh mbuo, yaac weic mbuo maaih lamh hnamv nqa'haav hingv nyei jauv. Hnangv naaic Ziouv ceix mbuo dauh dauh mienh daaih, se bun mbuo maaih naaiv nyungc qaqv zungx jienv mbuo nyei maengc. Ninh zoux bun mbuo zoux dongh waac mbuo maiv oix zoux nyei, bun mbuo diev dongh waac se gorngv maaih haaix nyungc nor mbuo mv diev nyei jauv. Weic naaiv mbuo mienh cingx daaih haih juangc jienv yiem. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic nor mbuo ziouc za'gengh naanh nyei oc, aqc duqv juangc, aqc duqv caux doic nyei. Mv baac mbuo yietc dauh caux yietc dauh oix nyei jauv mv fih hnangv. Hnangv naaic nor gorngv taux, mbuo gorngv jauv ndaauv, jauv go naaic mv zeiz yiem jauv, naaic yiem mbuo nyei hnyouv. Da'faanh nyei hnyouv yie oix mingh, mv gunv norm dorngx ndongc haaix go, ndongc haaix ndaauv, jauv ndongc haaix duqv mingh, mv baac yie funx gorngv yie oix mingh naaic yie mingh duqv taux nyei. Se gorngv mienh gorngv heuc mbuo mingh haaix mingh haaix, mbuo oix mingh nor, jauv yaac dangv zuqc mbuo, mienh yaac laanh mv zuqc mbuo, gong yaac mv haih dangv duqv mbuo, mbuo ziouc mingh duqv taux. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo daaih maiv eix, mbuo mv oix bung ndau nor, mbuo oix zuqc lorz waac gorngv, oix zuqc lorz jauv wingc, oix zuqc hnangv haaix nor qiex taux cuotv daaih, hnangv deix nor haih biaux duqv ndutv, weic zuqc mbuo mv oix mingh. Naaiv se mbuo baamh mienh oc. Mbuo baamh mienh se dauh dauh mienh maaih mv diuc hnyouv. Weic naaiv nor, fu'jueiv funx ziangx nqa'haav hingv oix zoux nyungc, ninh longc nzengc qaqv doqc sou. Mienh lunx mienh funx ziangx nqa'haav hingv ninh oix lorz haaix nyungc, ninh oix maaih haaix nyungc biauv, ninh ziouc longc qaqv nyei zoux gong. Se gorngv ninh oix maaih jaa, ninh hnamv haaix dauh, da'faanh zoux liuz haih duqv mingh, haih duqv caux dauh mienh juangc yiem, ninh ziouc a'hneiv nyei zoux wuov nyungc. Weic zuqc mbuo mienh dauh dauh mienh zungv maaih wuov ndaangc zuov jienv mbuo nyei ga'naaiv bun mbuo mingh zorqv. Ging-Sou yaac gorngv taux Ziouv maaih zingh nyeic zuov jienv mbuo, bun mbuo tiux jienv mingh, hungx jienv mingh, mingh taux dorngx yaac zorqv taux duqv. Mbuo jangx taux fu'jueiv oc, kouv loc hoqc yangh jauv, ninh mv gaengh nangc maaih doic yangh go. Mbuo caux ninh yiem leih mv nangc go nor, mbuo heuc ninh daaih mbuo zaeng jienv buoz. Ninh oix yangh jauv, ninh yaac sienx gorngv mbuo haih hlorpv duqv ninh, baav duqv ninh dongz nyei. Ninh tiux jienv daaih, ziex tiux daaih ziex zomx jienv meih. Ninh a'hneiv njien-youh haic aqv, weic zuqc mbuo maaih dongh waac mbuo oix zoux nyei ga'naaiv, oix zoux nyei sic, se daaih bun mbuo haih hnangv naaic zoux. Mbuo domh mienh, mbuo yaac maaih mbuo hnamv nyei jauv, cingx daaih zoux bun mbuo zoux gong, zoux bun mbuo diev duqv kouv, zoux bun mbuo haih guangc njormh jaax, zoux bun mbuo maaih ziex nyungc mbuo zuqc siev jienv weic mbuo haih mingh taux dongh mbuo oix nyei dorngx. Meih ganh ni, meih dingc ziangx haaix nyungc mbaeqc nyei fai? Dingc ziangx gorngv, yie mv seix mienh, yie zoux taux duqv. Zoux taux mingh buangh Ziouv nyei ziangh hoc Ziouv gorngv, longx haic aqv, meih benx kuv bou, bieqc daaih caux yie njien-youh a'hneiv nyei. Mbuo maaih haaix nyungc? Mbuo haih hnangv Baulo nor gorngv, Baulo orqc, fai Baulo ninh gorngv taux ninh mborqv kuv jaax, ninh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, mborqv ziangx mi'aqv. Ih zanc taux ziangh hoc aqv, ninh zuqc mingh zorqv aqv, zorqv zingh nyeic aqv. Mbuo duqv mborqv, mbuo duqv borngz, mbuo za'gengh duqv hnangv nor zoux liuz fai? Taux ziangh hoc mbuo nzuonx mingh, zingh nyeic za'gengh zuov jienv mbuo fai? Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo maaih mbaeqc maaih mouz deic za'gengh nqaengc nyei, mangc duqv mengh nyei, mangc duqv hiuv nyei, ninh mbuo a'hneiv nyei gan jienv mingh, mingh taux dorngx. Taux naaic Ziouv yiem wuov zuov jienv mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc bun mbuo oix maaih maengc ziangh jienv. Liuz mbuo yaac mv dungx bungx lorz mbuo yiem lingh wuonh wuov bung. Meih zoux haaix nyungc weic duqv zingh nyeic nyei fai? Meih caangv duqv mienh nyei lingh wuonh, meih duqv tengx mienh, meih duqv gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx, meih duqv zoux Ziouv nyei gong. Mv gunv maaih mienh cingv fai maiv mienh cingv, duqv daaih fai? Taux ziangh hoc meih za'gengh hiuv dingc gorngv, yiem gu'nguaaic tin-dorngh maaih meih nyei zingh nyeic zuov jienv meih nyei fai? Ziouv zeix mbuo daaih weic bun mbuo zoux nyungc baav dongh mbuo oix zoux nyei, weic mbuo haih mingh duqv taux dorngx orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.